Ona leo le ngā o le whaafitai ia o le viinga I le atua o leo mwhai ai o le tātou sisi o whai langi mamama le soi whamau I le tai au fau le fiola o fionga I le prestene ia I te nane fo I le mamalu o le maurunga I dupu mai o le atunu Oi e sumai le sui fonfitalai ia le mamalu fo I o le maoto o sui fifilia o tutuila mamanua I le mau nei lan tai au ia e le whai tia lava le nganga fifia ma le whaafitai ia le au tātou sisi whai nei tai au ia lama mamalu le maoto Ngā tua le aka o. Leo n tātou mua I le atua. Ia kako kaulang. Ia pe a mai ase vi inga o le atua. Ma tail tātou mawhakanga I nei tai au ma le whaanoalo lau sunga ma. Tātou atu I ruma o le atua e ala tātou tausa. Tātou ifo. Matatalo I le atua.
Sili ese lava oe le tua o lo mātou tama. Wa oe o le tua ana nafi, ma le aso e o lava i le whaavavau lava. Le tua le amatanga, o le tua fo i lau fio le ngata. E i fo mo to tuli ta ngata o tali tonuina oe lo mātou tua i rou lava swapa mamata. O mātou watu ia te oe nei lava tai au tama. Te tuina tu i lau fio le vi inga le whamanu ma le whanetau. No o mātou maua fo i nei aso fou a se aso whaitau ina ro lātou toi pua. A si o mātou malosi. Mātou te vi ia le swapa ma malu o lau fio. Ona o au whamanu yanga i le mātou ora. Mo whai ai ona mātou māputa whatasi le neita au. Matu ina atu whatasi o mātou loto ia te oe ala le vi inga le whamanu ma le whanetau. Ona le neita au fau e au mai. I te au mga aluenga lo sa unioni atu iei mota e lua lo mātou ali. Mātou talo i lau fio tama. Iei lau whao unga mana i lunga ia te mātou A mai le manuia i lau fio e manuia ai i mātou e ala i o mātou whaasoanga i le nei aso. I mata upo le mātou pe tuwha i ai tama. Mo o mia lava lo nganga pai e. Whatau wale tangata. E mātou te tuina atu lo mātou atu atoa. Te wha atu mātou ngau te wha atu atoa ina lo mātou ri. Mātou wala au tama, māputa ina i mātou. I wai nei aso ino po moa se vi inga lau fio e awa i o mātou tangata. Tātou ma lau fio i nei aso e manu iei me o mātou te whai. Tātou i lau fio te mā. Wai se o fio maua lau so swani i nei lama tae au. A pātu o au la vea ina i lātou. O mātou toi mana o le ri. Whaman moi. Mātou te whaolo ma awa i a te. Wai le eista ngata i tongu i lau sirapa. Mātou te se sepea i de aso ma le aso. O mātou winga ma mātou wāmionga wa a leo i lau sirapa pa ia. Alofa tama. Lea ia le totoro walu pelo Jesu Keriso. Ia wha mamai na ai o mātou tangata. Mātou wala au lea alato suafa manu malo o Jesu Keriso. Amen. Ia, oa whaakai aku i lau whionga i sen koa. Ia, o whaiwhi au o komiki o mau kai lua. Whionga i sen koa mau. Tai mai tātou sanga i lea kua ni ei kai au. Ia kaunga ia whaafonga i tātou kai. Au nei tai au. Ia leo kako wheloa i ma o koko ni ei kai au. Ia ongo se kala ula koia lau whionga i le place king. Se le mamalu le maulunga. Maua se avangoa se i kako si whai nei tai au. Ia wangi ka upua. O iai le ngalo le maulunga. Mele ia kua kuia i lau whionga i le place king. Ia wale ka wanga nei tai au. Whaakai i lau whionga i le whongwhitalai, whaakulou o kfo i le pai e maulunga o mau kairua, le whio ka maa lea kungu. Ia mes fwoi lau whionga le whongwhitalai ma le marua le mau kosui. Lei o le mafuanga lenga karo aku si kako whilo il kai aongi. Ongan maka upu leang kula i merko moka. Ua kasi le mau ko maulunga, kako ora koat. Langa o sopor kai le. Po alangi sia kako whamkalanga koe whai. Paule la wala whasao en maka upu ngi. Langa ele o whale kongur konga ruenga ko walo ku i le aso lea. Ia peka iangi o la whonga iang whakula i mai le aso lea. Ele whaia se staffing kala wha pealanga whai o ko wangaranga. O nei ase ma whau le kungu.
Pilero la po la sis fam kalanga va kula o fiona al fon kalai. Le ka mo fai le ma ka mo runga pui le ma le malo al fon. Ua fai si kele. Ringi ai on sai. Al mea kupur ko mauka. Le mangu a fo ngal mauka maulunga. So le fianga fonga fola ka mai o le kungu. Ka un faingi ai o meringi la o fianga al fon kalai. Ele o avaku sku alalo a ure. Fai masui o kamai ka kuor koat. Wa ale fa sa or mingi er meangi le la kup. O ian sa ingir pa kiki a bem kula fonga. E kaunga uska ian me uma fa ko de fono. Alal mere fai. Pia anga Trump. Pa ure ele malosi au loko e whae mere whai. Ka sengi executive order. Ala ir kula whoko. Or wha mawalunga ne mea ngar karkungunga. Karkungunga makongi ngofa kun mauka mawalunga. Ka oko kupeli kaya e a whae maile e usori kula whoko. O mere kaun kongia. Waku whai unga whoko e apoime e whae maile ai. O ngofo pea. Iri I kupungi au ngā kōwanga o mawai. Niu kiri ki o fōi langa, kupulanga fōungi a kako re whai keke. Kupulanga nge iri kaukuinga ngi ainga. Se kulo ar upo, iri whaingi soa vai ai e makua. Ai e se ngu. A whaira leo ngei o a whea. Ia kua laro ngā leo a waku lau e whionga al whonga kalai man maru al mauko sui. Ua whawkai aku I le Samoa. Ia al kulenga fo e lau whionga al peskengi. Sai ma le whinangalo fo I wae. Ia a se kua whafo I mai o le atunu. O le me mumoi lau whionga le pleskenge ia inga ia mangingo ma e o le kōn o ngā le mele le pule o le tusai ma mionga ma winga ia ni whalia I o le o ngā le aua umona pasi le unga fono ma lau fo ua tu iai ia ulanga o kap e au ngā uska ia ma I tulanga o le leo le office tangata whainga luenga le office o le Le kampio le koro la me o le uska ye me nga wha koe le fono. o Ko kongi o kangakangi aur o le menga le alenka ko o le koro. O le mele le chief of staff la wha ko le rafa o mako la ukara la ufion fo kalai. Kusi renga mai kau ki fongo kai au. E le la wha ko uma o karangoi ngai o kamaka mai. Kau ke le fongo. E le fongo. The only condition e mwhaingo o koe fongo. O whai sang whai unga vese lang chief of staff. Tanga ere manga ier kak whio i aku e whio roi mai lup. A le whai sang whai unga lau chief of staff e le fongo. O mere kusi mai, whai kauru lea kusi. E aku kak ke fongo karangoan mka upuren kupun moko suima. La kau wha makala mere I kule. Pa pe o la kou fo e la ele, la executive male. Ele ai la, e se menga. O ke le fongo. E pui au le maru le mau, ka mangur ka vae on futu. The only condition ka ki fongo e o whai sau whai unga lau chief of staff. ia leo wa ko fa fo le lawa mangingo le ulanga o pe o saunganga le whionga I pliskenge malo tanto mauko sui lo whionga le sui fonftalai a mese le malo sui o tuila ma manoa ono le mtaupulea o le mtaupulea lo ka oko pea ulanga la mai o
whātonu ia ua le o mai e whaamaungia le fongo, ma lea sa le iai kongo le ku whasosoa, ia a lai lava e kokongi e le malo, o le mea kongo ngā lea ua mai ai le finangalo le fionga le pleskenge, ia misa ka mai o le atunu, raka kogo le whaapsingonga, kusai ma le saunganga le fionga le pleskenge, ia pe iai se fionga sui malu le mok, wa leo saungoa le pleskenge, ia i tunanga le o iai se finangalo le mok maulunga, ia e kuaku le akungoa ngei, o se fionga langa le iai se akungoa e kako ke whasoai, ia e moa le akungoa le kemi ngei, ia saunganga ko fionga. Ia, moa le akungoa ngei le fionga le, senkoa le fionga to me kai o lao. Whakaro whaku le laulau a Fono, whiumero whionga le presidente, a mese fwoi lau whionga le whomtalai. Lele whawaloro pa i o mua kai lua, whionga i sentoa, ma whionga i whaipule, kai amunguia, kai akoa fwoi langa le lei, ma le alofa o le kua. Ka upu le, o koe kako whakarangoa inga ngi fwoi kai aole se ma kau fwok. Tara lafo mumua i ai mo kai lua e kusai o ngi fwoi mka upu. Ile o mai ala le ka upu le pe o nga sango ia ile whionga presidente ile ngā fwoi kua moka. Ai kele isi mka upu e sa kako whakarangoa inga. Ile ia se me o kupu mai. Ila ule whaitau ma la ule iloa e kusai fwoi o kako mka upu whakarangoa inga. Ile isi so kako le mga o ia leil whainga malo. Kako uma le o whionga senkon whaipule mga o ia leil whainga malo. Danga o le koke hafa whio ai. Ai lau lava whaitau e pei o ngā kaumakamuri fwoi tawhi. O le mele ua i ngi kako e. A umanga waku me o kako whapasia ma waku o le lai fwoi ku o le whainga malo. Ano ko ala ko ke ano ko whai le whaia. O lo olo le fua ma ka popua i le mauka. Ma o lau fwoi karu kongunga. E whai kau e se le mauka whogo ma le kako whainga malo i mei alo o iai. Le ngaka i pakeki o i ngā whogo ma kulanga whapenga e ave i eriku alano le whionga i kovanga nga ia kako ngā lua whakasi. Ia le ai whain mele loko i ai, ar mele po i tauwhi. O ngā mamalu le poksa ngoa le whionga i le presidente kulanga o kako ngā luenga ma me whai. E le whai ua pe o ka ua kulanga i le ngase le kupu mai o i le mauko sui. Ia le ia peia e mari e sa ngā le whionga presidente. O me kupu i o, me whenga le kupu i. Ma kal kongu fwoi a o kako ngā ruenga whai whakasi ngā. E lea mai ala le mka upu lea ngā kupu i o. I la ua kal kongu ngā, mkwa kumwa le mafufau. Ili masangi ngō i ai sa kako karanguanga i me whape iasola. Po le anawa kako whelafua i ngā whawhai pule whasenkoa i kongo moka. Iaso o ko ngā i o le vea whio mai ruwhanga sa ko gola sa vea makai kai o whainga malo e olo al fua bau siri ma mana ar mele wenge a whai am whai ele e chief of staff le anga ma ka official a unga svai pule ma wako e pule ai opo pe le pule ai po le alawra nganga le kangai le rau whaari mai ai i longo ma whai fo ele e sos kanga kai sau kongo i ale fia i meia wako e maukargei ma whai au whapea kula kua urua le fia whanonga o kala lau whioka. So o le manunga le kau a wakwai sa ukua lalo. O le kau kukarangua e pau ala a wala o mengei. E sua e po feme mo waisa kari. E ma whai e kako. E lau kara leo whai akua. Kako karangua mo mua ave ia wangua. Kako karangua lua ave ia wangua. Wa umanga ave ia wangua. Sa o le kara lesko inga se tulau. Umanga ave lisi ku. Koe ave lisi ku le rola pola mea ku ia. Awa le mele wa ingei a kako. E le whai ngau whir ka kom ka upo au lau lawa kua lalo, lau mga kua expas pai e le me lesa wai. A mai ka kole ia sa ini po le ala warsa o e kau ka ko whaia. Wai e le whapeo karangoa ka koe ka ko war court. Nga ka koe kua le ka professor court. A ma ke lo le nganga ngā le, o ngei whai moka ma mese whai lo whionga whakitalai.
Sa ini polar kulang. O poko umolo ia ko fuan ka kai malanga nganga. E fa nganga tu la fong. Ana ia nganga kau ka ko ia. E pui ia fono. Ilo la ka ngai awa me le ka. Afa ia ka ko ia fa pe. Ko lo go la ka ko pio ia fa pe. La ka me er wala so. Afa ia e sao lo me mo sao me no lo. Afa vo sao er lo fa pe ia da ko ki ke ba le ka usanga le. Lo fo inga. Ole ngal pisa ka kores ka ko me fa ia. Ola unga kala mar fa lo. Mangwer fa no. Alo tawa. Ia le ale fionga. Vai kau. Ja. Kafka ia o se vangon ngi kai. E fakuloa ia. Pa ia o mau kai lua. Me alo a fio ele pleskenge. Fa pe foi le fon fkalai. Pa mala kungu ia masui filfilia. Kulou lava. Le mea lenga sa kupul kai au lea. E sa o el sa ngonga le. Vai si makanga. Ele kaunga o el kulanga le. E saule Chief of Staff. Ele mama lama I kula fonga moka. Mal mafu anga le. Le mama lama. Le saungi le kapenga. Nga sola la el ko fa le kayau. Yo nga la fo la e fam kalanga le kalfea ngai. E le peang fa pe la kalongo malis fai pule kas. Alanga la fai longo kala la ngofol moka. E le kalfea ngai. E le ngas fai pule kasi le fai nga mea a fai pule ako. O sa ngola o fionga ile. Ole kulanga le ta upunga le wa umonga faile finangalo ole fongo kusai male ai mai o ko finangalo ile kulanga le peonga male ile fionga pleskenge mal modunga ona nga ko o e ave no ka upu o fam simon ile kulanga le beanga pasi o le pakeki a fa kongu ia le yo mai fa maungi el fong o kongi o na ko ia o ulu ia o visa ia o walu le lengi o kongi o directors o le kulanga nga lewa o mai yo mal pleskenge mal mo lu ia a o me uma ia ala o mafu ang kongu nga le ko poile le pisole o kama iki le amale pule le ofisa o nga fenga lunga ko vang melanga ka oko le kulanga ngai le ai au mai sa o ko finanga ile kulanga le o finanga ye pleskenge mal mo lu la ka ko o fam singo Klaf ya kai. sa ili le kulanga le Kai lava. ka pule mal fam mo Ya ai se fa uma ku pe la kala lo fi ngol fof kala winga le mele le wa sa ngom mai. Ei nga o mai le ko vanga I nga sa ngom mai ko vanga. Ole a mai on kanga. Ole so ele o mai se ku lo se upu ko mai kia. A fai wa su si se ole ya. A kai mo le vongo. ai yo de fionga ya pe me lei Whautai atu le awanoa nei tai au. Tal tonu le wa umane sau noa me talai o na mapoepoe o mo tai lua le nei tai au. E tau ia no whatulou le tai mai o le lua whala se lua ma le fionga le pleskenge o moto tamao le atunu. Ai mai se lawa fionga le fomklai le fai sau atu tamao le atunu. Sui malu palsfulu mal manu telema swings. E la ngase leo te palpale alunga le ngongo le fionga le pleskenge. E manino me lua e taun tato wo o ia il famsingonga momua. Le na maua o no whatonu ia le ia o mai tonu le o le mota pe na watu ia se le ngonga. Lua.
Le foi ka oko li kai o lisinga makau. Le deduction lea I makau puia a waia tupe la tau wa tipi ono tu lango ngā wenga le kako li kai. Al me leo sau noa I fo I le fionga le ples kenge winga I le chief of staff. E au whaafe ai le whai me le ngonga lea. A le ave ese le ko wanga le chief of staff man me le iai. Ia whai nkanga wakusel ngonga wai pule aki ai longa ia sa ia o le official ko wanga. Al mea sao man mea konga kaunga whai. Ngai loa ila ia po yeise me alo mai ai longa sa. A wale lua whala se lua leke lua ngofo kui. Kam whai mai ia kam whai akul fong. Ianga ko ola ia se o ngā konga file mu ai mwhai e mka up. Pio se amakanga ngā. Ia. A wale me wo o iei le chief of staff ma kulanga wa iei. Ngā wa ma whai whingalu moka. Fa kai foi kamao le ngu o ngā lango se ngonga wa mai lai kuan moka le fong kalai. Man mako ngofo a. Ia fia lava le nganga o ngō kako kufa kasi leka mka up. Ia manguia le kakaiao. Manguia foi le fongo ngai kaiao. Fa tai mo le amnoa. Ia. O le moi la ufionga. Ko la ufionga ko. Hello, fionga le fonga talai. Ia malu fo il taiao. Io la dua fionga I tai. Il fono Faitulafono. E tai fo io le fionga I lisentoa ma le malu sui il fidio le tunu. Ia fatalo fatu. Ia ole a whangatonu ia le malama pe o le whamoe o le nau o sauno atu le fionga le presidente. I se langona fo I ua whausia e le nei tuo o le tatou ngā ruenga. Ia ai whautua tua I awha. Tātou se I se tūlanga mautū. E monia o lea ua au fia poto mauta e lua. Ai a whai o le a tātou se I le tūlanga o le whamsinonga. E te tau o nā o atu le whamsinonga o iei se au wala e whaali atua I le whamsinonga le whinangalo au tasi. O mauta e lua le whamoe o le a whaia. O te tuina tuai le whautuanga a wha a maini o ngā fono, se ngā fono so whatasi. E tustusia mai ai ma au mai a mata upu ua whinangalo le fono Faitulafono. E a watu I le whaamsinonga. Mo se whiwhiringa le whaamsinonga I tūlanga ia. Ina ia tāo fia le sang soli pea o Tulafono. Ia ma awale na o le Tulafono le tupe whaso soa. Ai tanga ia ne uma isi mea o loo iai e te tau o na ave whaatasi. Ina ia tau o tuai le tūlanga o loo iai le ngā luenga ma le atunga lunga o le fono Faitulafono. I le mea leo loo a ngai iai le malo. E whatoa uma le tausanga, te tolu tausanga I tātou te vai anga I luma. A ave ai whapea, ia. A tono I te lea se matu ia e mafu ai o na te tau I le whamsinonga. Ia ona au mai se whai unga I mata upu tāua ia. O la o na whautuanga. Whai se ngā whono le lei, tustusia, mata pena le lei ia mata upu. Ua whinangalo le whono Faitulafono e tuina atu moni whai unga whamsinonga. Ia ona pasia lea le tātou e mota e lua. Ia ona whatonu ina I loa lea o lo ia tā pena ia le whamoe ma tūlanga ia. Ia o sia o nā soswani le mata upul nei tae au. O ina fo I le lafo uma ia whinangalo wa a tātou whasolo la unga le nei tae au. Ia o te manatu e tāle se fulu po se fultasi o tātou mafuta I nei. Ai. O le nāle le langona e wawe ai o na maua se tonu. Ia mai o te langona o le unga fono. O le melena e sili o na tāua. E a whai o le atatu o iai a wā o tūlanga umana iai a isi tūlanga I aso o tuonai.
Sa o lava fai pule tai tō tasi e fai masui o mota. Ia, o le mea lana sa e whaafita audi i whai unga le whamsinong. Ona safisiringia pe o le ale tūlanga ualua toi le fai pule whaulu le tangi. Ia, o suenga nā sa o iai ma whaafita audi. Ai, e le leile a watu o le tātou mata upu. Ia ua watu I lungo sa tūlanga ua maea o na whai iai le whai unga wha fono Faitulafono. Ia o te langona le to e fisiringia e whaamsinonga ia tūlanga ma le whingalo o le fono Faitulafono ua lai o na watu o mata upu. Ia, ma to whaloalo. Maftai. Leise I kaung whai aku se o le ta upu nei e leo se maka upu fou. O kufa soa o le lua afe lua sifuma leongo nga amata ia oktopa I le kausanga ua kuanga. O mai le saingingo o kufa soa ua le aise suinga mawhai al kovanga al kufa soa. Al kufa soa ua ave ese le fono ko kongi o whakongu ia ua leo o mai I le fongo inga ia wha maungia. A ua owa le iwa sifulu aso kalua nga ngofo ia. O le kunang kongu nga o iai le fina ngalo. Talo pe wha lua, kasi lua, pe kolu kako. Peo ko inga. Ma le whaukuanga ko o mai, e kule avungoa. Kule avungoa, e ala I kuskusinga ia nga o le fionga I kovang. E tusai man ka upu ngei. Lea lau kako o mai, o le masinga ngei umai le kua kalua. Ma leo o moni mauinga, o lai lava kokong. O leo ska ia, le kula fongo. A pasia, o le kupe lua afe lua sifuma leongo. Mea uma ia mwhai ia, suinga le mok. Ma o lea lava ka fiofi, ongo o whaukuanga o mai ko fionga. Whai le kusi ave le kovanga. E a kongula leo o mai le whai unga ngei o le kuaka lua. Masinga ngei o maki. O le mele la o fionga le place kenge. Pei lava nga ukalango aku. Le isa ka o fiofi lava o kulang. A lea nga whai sa ilinga. E sa ili aku. O lea lava e kokong. O le uska ia le kula fongo. E o nga pasia le fongo fai kula fongo. O le mela nga o kulanga o le, ele o se ke mo foi nge nga ave le fongo le kovanga. O le finga ngalo le wa fandia le fionga le senkoa le fionga le mkua. O le iai ka kolo ia. Le iai ka kolo ia. A fai o le finga ngalo le o maoka e lua o la ka kowo le fam singonga. Le iai ka kolo ia o la kausa I awala. A lewa mangingo ulanga e mafu ai on ka kowo o le fam singonga. Ia o kulanga ia. E le uska ia el kovanga. Kusai malo kula fongo peonga. Ile kulanga le kufa soa. O isi mga upu maisi lamlave ia. Ia. E mawhaianga ai le leil ka kowo o wai. Ka kowo mua le melea. Ia inga ia wha mangingo. Wha mangingo le kulanga lea. Ia onga manga ia leo ka konga luenga. E wakula o whaakai na o fionga pleskenge ma oka o kamale atunu. Onga ka upule le
le pule o le nga whainga luenga le ofisa ko vanga. Le eisa ngofu ama ma fau o ngokulanga a kongo e mama e langonga le ile ku a inga a mionga ma whaalia ele. O le mele nga whai ele kamalea ua ka ngia mai ai le kovanga. Sa ongo sa ia le a kulanga ngai ai mau le ai le ma le fia o kulanga ia. E al fau kuanga mal ku analonga. Fai mauka sila mo mau kulanga. Sila mau e le fai ngofia le mau. Ka iai foi le mangaku e ave nga le kusi. E fai loa kwai le kovanga. Le kulanga o la mionga ia nga whaari ele. Kongo le mau. Ia e whakai o se kualalo la o whionga le pleskeng. Ma le mamalu o ka mau le atunu. Lea ka koanga ia i le unga fonga. E wakwai le nga whaafakai. Ai peo nga maua i saungoanga ka mai o le atunu. O le mea kupu le mau kausui. Kupu le mau maulu. E whaafakai au kwai la o whionga ma le malu le mau. Ia i kulanga le sila mau. Ia au wā kulanga o mau. Mela ngai la o whionga le pleskeng lea ua whaile whina ngalo. Lea waka oko le unga fongo ma lea fo waka oko ai le kapu. Kusai ma le pule o le ofisa ngā whenga luenga le ofisa kovanga. O le saunganga le o whionga wa olo i le kusi lea wa au mai e kovanga i le. Skako o whelo ai. Wa olo pea fo e whaukwanga ka mai o le atunu. Kasi lua kolu kako. Sili whainga, au halam ka upu ngei. Au halam ka upu ngei. O le lako kua lalo, ave kusinga. Au a whai ia kulanga. O ngai le eise sili whainga kako. Kai o le malo. O le mea ngau kapuai kua olo. Vaku le a fio ka mai o le atunu. Ai misi foi le mau kosui. E ai e na ngonga le paolo. A fa peo sina ngalo. Moi moengo ka mai o le atunu. Ai misi mau. Kake kai mau. O a fa le ko walava. E ai e. E au ngofia savana. A whai o skulanga lea se whiuka ngainga. Kako ke o ai se kulanga e lelei. Ia wale anga i lumo le kako ngā luenga. Ia leanga o mwhaalaka la kako. Nanga ua e saungoa, paolo, ka pufua. O le nangonga ngā. A o kulanga ia ua kasi iai pe a whapeo le ngalo lea o le o whionga ma le maulunga. Lea foi whaafonga le mau kausui. O la kako woe ave mka upu lea. O le whaamsingonga. A o kulanga o whiuka inga. Ia lea ngā o kalunga whape ngā. A whai o se awala lea. Suinga lea ingi si kulanga o pale kong. Ia. O kalunga aku ila o whionga. Maale. Kako fongo.
ia o sia u kalango aku lea wangwia kele le kako fongkanga ia salo saus game sa ngol pes game ia on faidol kako fai unga o le leila ua fionga le fonga whakalai e whiu kanga i ka kou lea a wha pe karango mai e le meringa kupuru kou mauka a wha pe ise me o mau sauruma o le fono sauruma karango mai pala langa fai unga la fai langa chief of staff a se upo wha pe karango ka kou wha ko ese mai le meo kupuru e leila e le karia o le pui pui akur kou fionga le maro le moko sui a whai le menga fi karango mai e lea i la e saula i luma le mauka ia whafkai aku wale ki whai kau lea le kusi whi me karangoa le mka upure kupuru kou e le lola upo le arku ngā karangoa ai a wha pe whako ese mai o ngolanga chief of staff e leu whakuro kala e wile i re karia la ya sau whako ese mai luma le mauka po le ar whai unga kaung whai Nanga reo se whongo au ri reo whionga whonga whalai, o reo ke pui pui le maro le moka lea, o whamai ka mai. Awa peo ngisi kūlanga kau ki e whalaro meo ngone meo kupui, e whamarurua. O le me fo lenga sa ngoi ko ngoi le ma marma upolali unga whongo le koe karango, me pau le meo kasi kako, kau ki wha sao me ia. Peo sa ngongi sui o ianga karango mai laso nga fio mai ia. Lela a mai sui e wha maungi e lese meo kupu. A ua kongi ka ka leo pasiar pa ke ki ele wha ngar kupe kongi a lai wha ngar. Ar menga le ka ki oi or ko a se upo lau fionga fong fukala ia ke le mam nama palan me le la ka karango ai. Nau ki le mga ka ki ako e wha pe mai ia wha maruru ako fong fukala i ma lau fionga i meo kupu le. Le ai e le kariko. O ki le mga o ka ki oku ngi mea le malo ko ksapa whai a koe. E whalo ai aku chief of staff le ko luma. E le mga ia. Pia ka ua koe le aku umu le fono e le ila e le. Yo le mea ula le fono. O la ule sosangi aku speaker. ia alo la kau koe ia wa pe le tulanga lea i le tulanga lea pe o ngā Samoa inga le pionga le Beskenge ia awale pionga inga lea pionga le kovanga ma kai o fongo. Ai la ka ko anga inoa i tātou ka upu lea ia inga ia whaia ska ko whai unga. Lea ua whafonga. Me se lava ka ko maok, lau pionga le sui foflai ma le mau ko sui. Lea ua kasi le finangalo le mau ko maulunga. Ia la tātou woe avel ka kong ka upu i oi whamsingonga. Wangai ai se ngalo e whalia, ia la kong whaiakul ka kong whai unga. Ia, lau whionga le. Okay. Tala i le whaaloalo. Whaatulo watu le whaia. Mawalunga o le maota o le senate. I le fia mai o le fionga le stene. Le mea fio ai tupu matama. Tupu matamali i o tātou watunu. Tulou na lava. Le fio mai foi le fionga il fon fitalai. Le fio soi mamalu. Soi filfilia o le tata watunu. Ia e tautala malfaetete. Le so. Fa malulu atu lau fionga il fon fitalai. Lau fionga le Palestine se i o tasi ai le tūlanga. O le iunga fono e pe o na pasia e mauta e lua. O te nofo pea ma mawhawhau i aso o matalu na tupu le mele nei. O e masania o na o whaonga ina le upu
whamanatu le maoto sui le upu leo le atui. O le mea tonu ale ta o le atui i maota le malo. Me fioi lau fionga il plestene. E a fioi tupu matamali i o le tātou o tunu. O le whainga malo tui le mamanu. Ia me se foi lo mātou mota i le fio le whongaftalai. O le mota e a fioi sui whiwhilia. O le malo tui le mamanu. Ma o le senga mamau. O lewa no o whaongaila nei upua, o lewa toa o mai tūlanga o ouloa, o le mea tonu ale nei e tau le atui il fono. A o le ata oto le tūlanga e pei o le iunga fono. E sei o momoli atu le whaaftaitele i lau a fionga il plesene. Leo wa umang whaile ka le pleskei. Tau goa mai le maka upu lea. I le ame whamsinonga pe le ai. Ia le lei. Tau goa mai le maka upu lea. Leo wa umang whaile au ka le whafkai pleskei nge ma ko maurunga ka ma le atunu. Ai tau goa mai le maka upu lea po lea. Le whaaftailo. Ka ko mo ka ave o. Whaaftailo fionga il whongaftalai. Ia pia ano talno atu ia o whapopatasi atu a fo i se whaaftai. Ia e tu sai ma le finangalo maurunga o whaalia e ta mao le atunu. Ia ngai le mama. Ia e toe ta ia lunga tuaila o whaaftai tele ma le whamalo. Finangalo ta mao le atunu. Meise o lau fionga il plesene. O le mea tonu a leo te taua e au. O le tamae lofa i lana whanau. O le whasao sao e lofa i lona ainga. Whama lofa aftai. Sila mamao. Le uta ma le toa wha. Ia wātu langa alua luma le whainga malo. Tui le mamanu. Whaftai atu lau fionga i Palestine. A o le finangalo foi maulunga i lau fionga i whongaftalai. E o le tūlanga e pe o na maau i ai maota e lua. Whamalo whaftai. O le tūlanga i le mataupu le pe o na tātou talano ina ma whasoa. Ia matua i o whamaoni la vai. Enough is enough. A mai tau mai le amatanga o le nofo inga le nei. Ia. Te leo whamaumaunga. Matulanga fo i wa. Whaui ai. Ia tūlanga whaalolongia. O le whainga malo tui le manu. Whai o le wao le fono. Ia ma le ofisa o le kovana. Ia au le tamali anga fo i o. O alo ma whanau le tunu o tamama tina sa amata maia le. Ia le no fo inga le nei. O le whapea ne amatea. Whatea. E le i tupu ne mea whapea. I no fo inga o mai. Te le fo i tau sanga o ngalua i le fono. Ia ele ein tūlanga whapea sa tupu. Ia o le tali, ia o le nai tō fionga. O whamawina ai tūlanga e tau no i ei ulewa na o manatu fo i teimi o whano. E le moa, ai mo lumana i o le whainga malo tuile mamanua. Wa o whaleo ina ai lo manatu. Tātou e whai le mea na pei ona whinangalo i ailau fionga i Palestine ia matamau le tunu. Ia malo o nganga whaaloalo. Ia manuia tele le so. O fionga matai e se.
Ya, whakaiak. Ya, leo wa iei le lafo, inga ia kasi le whianga ngalo le whongo a koa ka ko oe aven ka upu i o le whamsingonga. Ia leo voi laua kasi se mawhai unga na mako le whongo kai au ma le whionga i ko whanga. Whai ia, usus ka ia le me leo kua mai ai le whionga le plesikenge, whain ka kere o kwhano alo kere le ko inga makua. Ia o e whina ngano le, mau kai lua, ka ko oe aven ka upu i o le whamsingonga, whai loa mai ko au. Oka, ma lo whawhikai, ia leo wa kasi moe moe le whina ngano le ka ko whongo whai kula whongo, o la ka ko oe aven ka upu i o le whamsingonga. Ia lau whionga ma makua, whongo whai kula whongo, yo kia e dal pedal o wale i mauka a fio lo fio ngai pa ao mauka e lua fongo anga e ka ko fa unga lea ao lau fisin o lat fongo le la lu le fongo i kaya se yo mako man malama fongo ka ko mauka po sko fongo pa lilo marko banga i mako man malama la o lu kai ka e o mauka. O kusi mele ko vana. E fia maua se mako whelo inga kai au le Sadie Spider Sea. O le maka upu, leanga kupu i o le maoko sui. Ia maisi la mele ka o mai e. Me leanga lenga abako lau whaukuanga le kai au ringi. Ka kele fongo, ma kele fongo. Awa pe whako ese mai a maua o le mele e le karia ea. A ese me o ma whau iei ai. Sau luma le fongo, sau ngoa mai ai. The only condition wo ka ua ia speaker e fongo ai marko vanga. Pe a whaisanga whai unga. A vese langa chief of staff. E le kau koe pia mai dumbo kako. Le lau man malama mo anki. Ma malu i o le mea ngak saungo ai ai lau fionga presikai. Fongo whakalai. O e ke a vanga i mea vai. Yoe. A mai ngei ko vanga. A mai ngei ko vanga pe a fia fongo ma o e le fongo fa penga au ke le lua se fale e ngai fongo ai la kungu unge ko si maman o wa fa por kikia mea fongo fa kala fa mon mori ku nga mea se o mea nga e sa wela makanga e ha ke anu at ku ma we fa penga o la sa o fingalo a ba ngai ko vanga o lo fa kwanga o ke du su e fa kwanga mo nga le lo Nanga pa ia bauka ngai e lua. Moko la kuku, o la kuku nge. Ala awa kua whea o lua i oe. Wha sufi ai. Tau mea ka maiki. Malo whalo alu. Kako o ia langa la kasi furu. Pauar ngai, lei o ke kadia u whaukuanga. Pauar ngai la o whionga kia o whongo ia o wheukanga inga kai o le malo. Kai o le malo sikuna whongo. Fale kau fai fo. Ya lei o fo. Ai o lo suo fo ngai fale e ngai ding. Pe nga so fo male le tulu kulanga ngale. Fe ka inga le fa pe fa kai ya le wa. La male o le kulanga le e mo le kelele nga fa ftai. No fio ngai place kenge ya mau ko mau lunga ko male tunu. Malo le mau ko sui. Ya o ngā kulanga o nei tai au, tu sai ma tā upu. Ya pe o ngā mafuai o ngā kako si whai nei kai au, le o whai le whengalo. Ya la kako wō, ya avele, tā upu le o le whamsingonga. Ya inga ia sa ili le kulanga, ya kongwai le kulanga o nei ka upu. Ya kulanga hoi ngā kako mawhakanga nei kai au, manguia le, wako lau whionga place kenge ma whongo fo i le. Mau lunga, ia, papea foi le mau kou sui, whakasi le ali i mau kou, soi fua. Kako e koper kalanga kako mauka. Faisi mafo whalua longa levu, le whakat mer kalanga long sa.